Дыууын фарӕстӕм июлӕй дыууын фыццӕгӕм августмӕ паддзахадон ӕмӕ муниципалон кусджытӕн Дзӕуджыхъӕуы сараздзысты дӕсныйад уӕлдӕргӕнӕн ахуыртӕ. Ӕфтаудзысты сӕ сӕрмагонд программӕйыл. Ахуыртӕ цӕудзысты Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты. Уыцы хъӕппӕрис цӕуы паддзахадон программӕ «Ирон адӕмы националон ӕмӕ культурон райрӕзты фӕлгӕты. Бакуыста йыл адӕмыхӕттыты хсӕн ахастдзинӕдты министрад. Программӕйӕн йӕ сӕйраг хӕс цы у ӕмӕ йын цавӕр ахадындзинад ис, уый тыххӕй Бӕлвырддӕр базонынмӕ нӕ судимӕ ӕрбахуыдтам Цӕгат Ирыстоны адӕмыхӕттыты хсӕн ахастдзинӕдты министры хӕдивӕг Бӕгъиаты Аланы. Де зӕр хорз, Алан. Дзӕбӕх мӕнут. Алан, цӕмӕдӕр бахуыдтам, уый тыххӕй дӕр аныхас кӕндзыстӕм ӕнӕмӕнг, фӕлӕ уал ныртӕккӕ нӕ программӕйы уырыссаг ӕвзагыл цы хай уыдис, уым дӕр загътай, байхъуыстам дӕм. Уӕ министрад Дзӕуджыхъӕуы епархи ӕмӕ интернет-комментаторты хсӕн быцӕуы тыххӕй цы хъуыды кӕны, уый тыххӕй загътай. Исты ма дӕ бон у бафтауын уымӕ? Ӕнӕмӕнг. Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ алы ран дӕр хъуыстгонд у дунейы мидӕг дӕр, Уӕрӕсейы мидӕг дӕр ӕмӕ Ирыстоны цы адӕмыхӕттытӕ цӕры, Ирыстоны цы уырныг адӕм цӕры, уыдон кӕрӕдзийы ӕмбаргӕйӕ цӕрынц ӕнӕмӕнг ӕмӕ уыцы хорздзинад хъуамӕ дарддӕр дӕр цӕуа, куыд цӕуа, афтӕ. Иуыл кусы нӕ министрад. Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ Иосы фыстӕг чи ныффыста, уыдон, уыдонӕн дӕр сӕ зӕрдӕ риссы цыдӕр фарстаты фӕдыл. Ӕмӕ ӕввахс рӕстӕг мах дӕр бамбырд кӕндзыстӕм адӕмы, фыццаджыдӕр бӕрнон кусджытӕ, стӕй уӕд ӕхсӕнадон кусджытӕ, наукон кусджытӕ. Ӕмӕ иуылдӕр ӕрбаддзыстӕм, ма ахъуыды кӕндзыстӕм, кӕд миййаг, ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ ис ахӕм фарстатӕ, кӕцытӕм цӕстдард нӕ цӕуы, фаг. И сӕм хъуамӕ ӕркӕсӕм ӕмӕ сӕм нӕ цӕст ӕрдарӕм. Мӕ бон ма цы зӕгъын у, уыцы фарстатыл, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ бирӕ, бирӕ азтӕ цӕуы. Ӕмӕ ӕвиппайды лыггонд не рцӕудзысты. Уыдоныл кусын хъӕуы. Ӕмӕ иуыл архайӕм. Бузныг, бузныг, бамбӕрстон Далан. Аныхас кӕнӕм уӕдӕ цӕй тыххӕй дӕм фӕдзырдтам, йӕ уый тыххӕй. Ахуыртӕ, сӕрмагонд ахуыртӕ цӕй тыххӕй арӕзт сты, цавӕр у сӕ хъомыс? Феликс, мӕнӕ цы программӕйы кой скодтай, уыцы программӕ дыууӕ азы размӕ ист ӕрцыди нӕ сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславы фӕндмӕ гӕсгӕ ӕмӕ дзы бирӕ алыхуызон хабӕрттӕй, фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, уыцы фарста дӕр у тынг вазыгджын. Хъуамӕ нӕ паддзахадон кусджытӕ, нӕ адӕм сӕ бон уа иронау фыстӕг ныффыссын, науӕд иронау бакӕсын, иронау дыууӕ ныхасы зӕгъын. Ӕмӕ науӕд дзыллон информацион фӕрӕзтӕн дзуапп раттын иронау? Ӕнӕмӕнг, о, хъӕуы. Ӕмӕ уыцы фарстатыл куы нӕ бакусӕм, уӕд уый раст нӕ уыдзӕн. Уый фӕдыл сӕ ӕрбамбырд кодтам нӕ ирон филологийы факультет, нӕ паддзахадон университеты мидӕг ӕмӕ цы ахуыргӕнджытӕ дзы уыдон сын мӕй дӕргъы кӕсдзысты цыдӕр. Ома программӕ ӕххӕст цӕуы ирон филологийы ахуыргӕнджыты фӕрцы. Ӕнӕмӕнг, ӕнӕмӕнг. Мӕ бон сын зӕгъын у стыр бузныг, уымӕн ӕмӕ тынг бирӕ бакуыстой уыцы программӕйыл дӕр, стӕй уыцы фарстайыл дӕр, вазыгджын фарстайыл. Ӕвӕццӕгӕн, фаг хорз нӕ зонынц муниципалон ӕмӕ паддзахадон кусӕндӕтты мадӕлон ӕвзаг. Нӕ кусджытӕ растын. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, зонынц, бирӕтӕ зонынц, сыгъдӕг, сыгъдӕг ныхас кӕнынц, фыссын ӕмӕ кӕсын дӕр сӕ бон у, фӕлӕ, зӕгъӕм, хуымӕтӕг ирон ӕвзаг нӕ, мӕнӕ хӕдзары мидӕг кӕуыл ныхас кӕнынц, стӕй уӕд мӕнӕ хъӕуы мидӕг, сыхы мидӕг, уый иу у. Абон та мӕнӕ уырыссагау кӕй хонынц деловой язык деловой. Литературон нӕу? Ӕви деловой? Тынг зын ӕвзаг у. Нырыккон ныхӕстӕ дзы тынг бирӕ и, ног ныхӕстӕ. Ӕмӕ уыцы ныхӕстӕ куы нӕ зона кусӕг, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, уый раст нӕ уыдзӕн. Ӕмӕ уый уӕлдай нӕу ирон уа ӕви уырыссаг уа, йӕхӕдӕг уыцы кусӕг, бӕрнон кусӕг ӕви... Куыннӕ ма, уыцы кусӕг ирон ӕвзаг куы нӕ мбара, Ныры онг ӕй кӕд нӕ ахуыр кодта, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, мах ницӕуыл сахуыр кӕндзыстӕм. Фыццаджыдӕр хонӕм уыцы кусджыты, кӕцытӕ ӕмбарынц, кӕцытӕ дзурынц иронау, ӕмӕ сын, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ кӕй кой кӕнын деловой ӕвзаг, хъуамӕ сын бацамонӕм. Хорз, Алан. Иу хаттӕн курсытӕ цал адӕймаджы райсдзӕн уыцы курсытӕ? Иу хаттӕн. Стӕй чи, чи ахуыр кӕны, цавӕр дӕсныйӕдтӕ? Уый дӕр радзурдзынӕн ацы хатт уал 10 ӕмӕ 22 адӕймаджы. Ӕмӕ уыдон сты паддзахадон оргӕнты кусджытӕ, районты, хъӕуты кусджытӕ, администрациты кусджытӕ ӕмӕ уал уыдонӕн. Стӕй уӕд дарддӕр куыд цӕуа хъуыддаг, уымӕ гӕсгӕ, ӕвӕццӕгӕн, ма ӕндӕр рӕттӕй дӕр хондзыстӕм адӕммӕ. Дӕхӕдӕг, Алан, цавӕр аргъ скӕнис муниципалон ӕмӕ паддзахадон кусӕндӕтты чи кусы, уыцы адӕмӕн? Мӕнӕ ирон ӕвзаг фаг хорз зонынц ӕви нӕ? Мӕнмӕ гӕсгӕ фаг хорз нӕ зонынц, фӕлӕ уӕддӕр та иуӕй-иу адӕймаг царды мидӕг йе мбӕлттимӕ, йе мгӕрттимӕ ныхас кӕнгӕйӕ, ӕвӕццӕгӕн, ма арӕхсы иронау. Фӕлӕ фылдӕр, зӕгъӕм, мӕнӕ абоны хуызӕн телевидениемӕ куы рбацӕуай ӕмӕ ӕргом ныхас куы райдайай, ӕргом эфиры, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, мӕ зын вӕййы. Уымӕн ӕмӕ дзы зын ныхӕстӕ бирӕ и. Иуыл архайӕм, цӕмӕй адӕм сахуыр уой уыцы ныхӕстӕ, нырыккон ныхӕстӕм, кӕцытӕ нӕ фыдӕлтӕм нӕ уыди уыцы ныхӕстӕ, абон та сты. Хуымӕтӕджы дӕлӕ нӕ бафарстон, уымӕн ӕмӕ Битарты Вячеслав дӕр йӕхӕдӕг домы, сиды бӕрнон кусджытӕм, цӕмӕй ирон ӕвзагыл дзурой. Мӕнӕ мӕхӕдӕг дӕр ӕй зонын, мӕнӕ ме мкусджытӕ дӕр куы фӕныхас кӕнӕм бӕрнон кусджытимӕ, уӕд арӕх сӕ бон нӕ вӕййы хӕрзхъӕд ирон ӕвзагыл зӕгъын. Ӕнӕмӕнг. Раст дӕн ӕви? Раст дӕ, раст дӕ. Цы хуызы, стӕй цавӕр фӕткмӕ гӕсгӕ ӕвзарут, курсытӕм чи цӕудзӕн, уыдоны? Ну, фыццаджыдӕр, куыд ӕй загътон, иронау чи мбары, чи дзуры, чи кӕсы, уыдоны фыццаг. Стӕй ма уӕд йӕ куысты мидӕг фылдӕр чи архайы, зӕгъӕм, фыстӕджытӕ фыссын, науӕд, зӕгъӕм, журналистимӕ ныхас кӕнын, ӕвӕццӕгӕн, уыдон фылдӕр хъӕуынц. Мӕ рӕстӕгӕй та цас ацӕудзысты, цас? Иу мӕйы бӕрц. Ӕвӕццӕгӕн ма ацы мӕйы кӕрон райдайдзысты ӕмӕ августы кӕронмӕ ахӕццӕ. Мӕ дзы бӕлвырддӕр афтӕ куы зӕгъӕм, цӕуыл дзы ахуыр кӕндзысты? Уымӕй уӕлдай ма ирон ӕвзаг, ома цавӕр предметтӕ предметӕй зӕгъон? Ӕви? Ӕмбарынӕй. Куыд уый зоныс, нӕ ирон филологийы ахуыргӕнджытӕ сты, ну, хъуыстгонд адӕм сты. Уыцы программӕ куыд сараздзысты сӕхимӕ гӕсгӕ, нӕ? Мах, куыд министрад, домӕм ӕрмӕстдӕр, цӕмӕй куы фӕуой курсытӕ, уӕд уыцы адӕм кӕй сахуыр кодтой, уыдон хъуамӕ, уыдонӕн хъуамӕ сӕ бон уа фыссын иронау, нырыккон ирон ӕвзагӕй ныхас кӕнын. Битарты Вячеслав уыцы хъӕппӕрис рахаста 2 азы размӕ, фарон та фыццаг хатт сарӕзтой уыцы курсытӕ. Сӕ хатдзӕгтӕй разыйӕ баззадтӕ, фӕцыдысты дӕ зӕрдӕмӕ? Фарон декабры мӕйы ӕрӕмбырд кодтам адӕм, уӕд къаддӕр адӕм уыдысты 20 адӕймаджы. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, сӕ дӕргъ дӕр къаддӕр уыди ацы азӕй. Ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ дӕр кастыстӕм нӕ адӕммӕ, нӕ кусджытӕм, ӕмӕ дзы цы рӕдыдтытӕ уыди программӕйы мидӕг, уыдонӕй дӕр спайда кодтам ацы хатт. Ацы хатт хъуамӕ хуыздӕр рауайа. Чи фӕвӕййы ахуыртӕ, уыдонӕн исты ӕвдисӕндартӕ раттынц, мыййаг? Ӕнӕмӕнг, ӕнӕмӕнг. Раттӕм сын ахӕм гӕххӕтт, кӕцыйы фыст вӕййы, ма ацы адӕймаг у цӕттӕ ёс ӕмӕ ёс куыстмӕ. Мыййаг нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн дӕр уый цымыдисаг уыдзӕни, мӕнӕ ахуыр кӕнынмӕ чи цӕуы, уыдон барвӕндонӕй бацӕуынц ӕви сын уыцы гӕнӕн нӕй? Ну, фылдӕр барвӕндонӕй, ӕвӕццӕгӕн, ахӕм хъуыддаг дӕр ма дзы ис. Сӕ фылдӕр кӕмӕ фӕсидӕм, чи рбацӕуы, уыдонӕн сӕ фылдӕр фӕдзурынц, мах сыгъдӕг ӕмбарӕм, сыгъдӕг дзурӕм иронау, мах ӕмбарӕм алцыдӕр. Фӕлӕ куы рбадынц ӕмӕ сын фарстатӕ куы фӕдӕттынц сӕ ахуыргӕнджытӕ, уӕд ӕй сӕхӕдӕг дӕр бамбарынц, иронау дӕсны не сты, уый. Фидӕны ма уыдзӕни, куыд дӕм кӕсы? Ӕнӕмӕнг, алы аз дӕр. Ӕмӕ сӕ пайда, ӕвӕццӕгӕн, ахадгӕ уыдзӕни. О. Уыцы программӕмӕ куы ркӕсӕм, ӕнӕ цы программӕйы кой кӕнӕм, уыдон тынг бирӕ хъуыддӕгтӕ ис уыцы хъуыддаджы фӕдыл. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ мӕнӕ паддзахадон кусджытимӕ бакусын дӕр уый ахӕм хицӕн хъуыддаг у, кӕцы, кӕцы йӕ пайда хъуамӕ рхӕсса. Кӕд гӕнӕн ис, уӕд абон райстам писмо нӕ туркаг ӕфсымӕртӕй, хотӕй, нӕ туркаг ирон адӕм фыссынц нӕм, хонӕм уӕ Стамбулмӕ, араздзыстӕм фестиваль, ирон культурӕйы фестиваль ӕмӕ нӕм ӕрбацӕут, зӕгъгӕ. Кӕд ӕмӕ нӕм фыссынц иронау, уӕд сӕм хъуамӕ ӕндӕр ӕвзагӕй мах дӕр дзуапп ма раттӕм. Хъуыддӕгтӕм гӕсгӕ уӕхӕдӕг дӕр ӕмбарут, тынг хъӕуы. Стыр бузныг, Алан, ныртӕккӕ уыцы темӕйы тыххӕй дӕр нӕм ис ӕрмӕг, мӕ йӕ бӕлвырддӕр радзурдзыстӕм. Стыр бузныг, кӕй нӕм ӕрбацыд абон, мӕ фӕрстӕн бӕлвырд дзуаппытӕ кӕй радтай, йӕ уый тыххӕй. Ӕз та ма нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн иу хатт сӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзынӕн, абон нӕм уазӕгуаты уыдис Цӕгат Ирыстоны адӕмыхӕттыты хсӕн ахастдзинӕдты министры хӕдивӕг Бӕгъиаты Алан. Ныхас кодтам ирон адӕмы националон ӕмӕ культурон райрӕзты программӕйы фӕлгӕты арӕзт сӕрмагонд ахуырты тыххӕй.